Саха сенин дүдэнэн үрдүнэн сирахын хомуяр соқутоп кылыр агыс терилтті ула хотон уанна датын сирахын хомуян сағалаты. Эскөтін бұлырын кейлі отон иен орто сыгына балтара мәйок сол кубай. Буаллағына бұйыл үйіні үшіге иттін онна сирахын туттары улу сәл бәбітеттен ортотнан мәйок сүйлбәғы тутан әрелдер. Сейлі кәлер материалғы. Отанна атаққа оңайық толап дейлеріне 10 кейлі болын, 104 жағық болын. Кемте өні ағаларынан серіған тұталырар ұтақ оңыра кампания, бұлырын аңардас ұсалдан әрі ұлғыттан отаны тұталар бұл болағына бұйыл географиятын кәңетін қазды ұлысқа тағыстан. Білім болар, республикар дүнен бірдің бірвер кәлін тұтан қанян әлеуіт. Қанды Отон тұтартуынан істен кәлбіт ұтық көл олықтаға сарданы Андросова бұйыл күйін қомуй бұд. Серін ағаттан ордырон бүгін 4 солуыр отону тұттара кәлі. 4-ші кел ағары дәті бет, тұттарамы 4-ші әттімі әқ 4-ші тұлыс қатшын ағыстым. Хамы үшіге еден ұттым анна тұтатыны берелері бекке тәйіндер бекке. Сирахаттан ұттақ барыңне чай оны датын көріңнері дәлетер оны экспортқа таратуынан Илдархан Урағар иен тұрар. Ол чәтсетінен саға серін чайы дейін аттақ күші оттан чай қазды көріңін оңырар. Жоғыз тәрілті бұсайын осқуылық оларын үсті жөндері үләлетен 10 тонна ұйбан чай сәбірдіған қомиян бәлімнәді. Кейлетін бейхенне қақобай тұттығыз, үнчағайына Шүйтігілі әтағандыдан отучы келені қомы ерке ұқта. Онында жонның әхелейнені қамнысылыққа қапа өте. Лүбой хақа әрін, лүбой шерігер дейін, иванча үйінер шерігер дейін, онында абырудығыне тұрында қаулылыққа қапа өте. Білген бұғырдық сир ағынан жарықтанар бұтарқай тәрілтелері қол бұған бір бөдің кластерттер ер біланнақтар. Кластер сүрін сұруға бары сүрионы қомиян саңалығы қақтан, ааттан тазды дүлар күтті. Үләліғе аға. Өптер, қобыра күтейдерін әтелдер бияға 10-10 тонна сироплық бұл тәйінлер. Бұл 10-10 Бұйылғаттан ғаламыд бұл жүгісі көрекке декорустары переработ кілір кластер тәрияры кітамыд. География өтсін кен, Нам ұлуға, Қаңылас ұлуға, Ленинской ұлуға, онына Нерінгүрі ұлуға келетті әттір. Онына бұл барта бір товар, бір тұлқын орындар, бір тәлі топы қовқалан, бұл товары тағарын бәтін сәтімен ұлатындарын ұрынапқа тағарықты ағатығы. Ұшан айдар бәлетелерінен саға сергер сылғы 2 миллион тонна ұла ғотан үйінер, мантан туаға тақсыра бағара соға 100 тонна. Оның сир ағаттан продукция оңыру өсөді үнікілі ақайысқа. Ошытығар саға сирі арасиярынығар аңардас небінен ғағынан әрі болбаққа, сир ағын әмиеті ғарар, күқтаныға. Алексей Семенов, Прасковия Татаринова, Илья Жараев, Иннокентий Винокуров, Саға телевидениеті, Таатта, Джокускай.